A bhfuil faibe cintead? Níl. Bhirní nach bhfuil Katie fannacht orsa. Féidir sí fannacht. Níl tosa ag imeacht an éon áit, go sortálamid é seo. Bernie? Tá a hine agus Bernie I bort na chéile. Well, is sé rins náit agus is mise an Silent partner. Yeah, sinné. Agus Portsnair ein level eile. Mise agus Bernie? No, cards amháin. Cud fút agus Bob? Bob. Nach a bhíoch an tá. Na hab gra éidirt. Armsa? You're a mush. Rí? Agus is mana mé. Manish. Leis tá sad gwyl cútchif, wem. As scared. As do chara Bernie hocrú sús le Bob ar nói.